Las alarmas contra incendio de aquí del Congreso del Estado sonaron, por eso las personas de algunos pisos desalojaron el edificio, estando aquí en el punto de reunión de la Plaza de Armas. Por lo que el personal de seguridad checó y al parecer es falsa alarma. Pero ya algunas personas de algunos pisos del edificio del Congreso ya salieron a un punto seguro.